Evvel duyduğumuz bir ameliyat vardı. Kelepçe, mide kelepçesi. Evet. Doğru mu söylüyorum? Tabii ki mide kelepçesi denirdi ama tıpta o mide bantı deniyordu ona, ama mide kelepçesi daha çok... Ya biz halk arasında kelepçe taktırmış midesine gibi Mide bir... kelepçesi... O neydi? Ne farkı vardı şimdiki ameliyatta? Biz de 10 sene önce yapardık mide kelepçesi. İlk başta Avrupa'da başladı bu. Sonra Türkiye'ye geldi. Türkiye'de çok uygulandı. Ama ilk başta Türkiye'de mide kelepçesi takılan hastalarda çok sorun çıktığı için bu ameliyat hep kötü anıldı. Yani kelepçe, bildiğimiz kelepçe gibi bir şey miydi? Kelepçe dediğimiz şey ne? Silikon bir malzeme. Yemek borusunun hemen altına konuyor. Yani midenizi sıkıştırıyorsunuz siz, daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Yememeyi Şimdi sağlayan burası bir yemek şey. borusuydu. Burası midemizdi. Evet. Biz kelepçeyi buraya koyuyoruz. Silikon bir bant. Bu şekilde sıkıyor burayı. Ve bunun bağlı olduğu, boruyla bağlı olduğu cilt altında bir port var. Biz o portla bunun sıkılığını ayarlayabiliyoruz. Yani başta ayarlıyoruz. Hasta kilo veriyor. Kilosu vermesi azaldıysa burayı biraz daha sıkıyoruz. Hasta daha az yiyebiliyor. Giderek sıkılığı artırabiliyorsunuz. Ama çok başarılı olmadı. Çünkü bu ameliyatın yaptığı buradaki iştah geçirme mekanizması bu ameliyatta olmadığı için o hastalar tekrar geri kilo aldılar. Çünkü siz burada toplu iğne başı kadar yer bıraksanız, sıksanız burayı, Tabii. hastanın iştahını geçiremezseniz hasta oradan yiyeceği geçiriyor. Yani kebabı blenderdan çekenler oldu. Ah, inanmıyorum. Yani çikolatayı eritip içenler oldu. Yani bu o yüzden çok işe yaramadı. Hastalar geri kilo aldılar. Bu yüzden aslında şu anda hiç uygulanmıyor diyebiliriz. Çok Duymuyoruz da uygulanan bir zaten yöntem. artık. Evet, yani çok Duymuyoruz uygulanmıyor. da. Evet. Biz de birçok daha önce kelepçe takılmış hastayı kelepçelerini çıkartıp başka ameliyatlara çevirdik. Ha, mesela öyle ya, Tabii ki kelepçeyi kurtulanlar da oldu o çıkartıyoruz zaman buradan. zararsız. Aynı şekilde bu tüp mide ameliyatını, mideyi buradan çıkartıp tekrar tüp mideye çevirebiliyoruz bu ameliyatı.